thiab, hais kom muaj tswm paj no ces tag. Aib xyoo hais tsiaj, me nyuam laus aib tsis ua. Nyob zoo hnub tshiab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces niam hlob Npliaj Riam nkawd ntawm wb qab tsib taug ntawm no nkawd tos nkawd tus ntxhais vauv me nyuam tuaj hu plig thiab nkawd ho muaj ib tug nyuj coj los hu lawv ib tse plig no ces peb tuaj nrog lawv pab lawv ua hauj lwm na. Ces wb tsev nyob pem no xwb, wb tsev nyob pem cov tsawb pem no, lawv nyob no xwb, peb kuj nyob sib ze xwb na. Es tag kis no ces peb tseem ho pais ua hauj lwm da dej ntxhua khaub ncaws thiab ces tuaj txog lig lig ces tuaj txog lawv twb yuav ua lawv hauj lwm li no lawm. Hnub no ces ua ob rooj nyob rau hauv zos no ces kuj tsis muaj neeg coob li thiab na. Rooj nrad los kuj yog lawv tis npe laus thiab, ces kuj yog tsis muaj neeg coob li los yog. Lawv ua dab tsi dab tsi nej hu cov nej? Lawv ua dab tsi dab tsi nej hu cov nej? Lam ua los? Tuaj txog lawv ua ces ua thiab los? Los tag kis no koj nyuam qhuav da dej thiab los? Ne. Dab tsi? Lawv hlais txiv lws suav. Txiv lws suav. Suav liab loj tiag tiag qab tshaj. Ces yus cov txheeb txheeb yus thiaj tuaj, lawv cov ib txhia ces lawv mus rau nram lawv cov nrad thiab. Lawv ua rau sab tim lub tsev pom pom ruv tim no, tim lub tsev xiav tim no. Lawv ib tsi ua rau tim no, ces peb tuaj rau ntawm peb cov ntawm no. Tom no yog lawv tab tom txhoov nqaij, lawv ua nqaij nyuj nqaij npua tab sis paub tias seb lawv ua tsawg yam. Nram no yog lawv tsuag pum khub. Hu ua qaib no qij loj. Ab tsi, neb tham ntawm neb los? Neb tham neb los? Xav tias neb hais dab tsi no. Ntawm no ces lawv rauv taws hau zaub rau ntawm no. Qav kub heev hnub no. Paj Xyoob wb los nqa pob txha nyuj pes hau ua kua fawm no. Hau pob txha nyuj ua kua fawm. Lawv ua fawm thiab los? Lawv ua ntau cas lawv au lauj kaub loj tshaj plaws los? Los, lawv muaj nyiaj ces lawv noj fawm, txog yus ces yus noj cov aub puab. Koj ua fawm ntau los ces koj ua kua ntau na. Hais cov hnub koj yuav los? Cas tsis muab tso twb yeej na. Es cas ho tsis muab kauv qhov qho ziab. Yeej tsis zoo noj li los? Khuv xim dhau yog. Koj thaum koj ua koj cov ntawd kuv tsis laib saib ib qho li as. Nws twb tsis zom hab ne. Yog, twb kom hnub no peb ncho zaub. Tsaug zaub ntsuab yog hau xyaw nqaij npua. Tag nrho ob hnub kuv ua kuv cov thiaj zoo dua ntais. Ua ntxog ua ntxwg ua nyam ua nyuj. nyias ua nyias hauj lwm, sib pab ua ua li no mas ua ntev ntev kawg. Ua fawm no yog los kov fawm. Pom nej li, nej tuaj ntaus. Nyob tom los kov fawm no, pom. Ua pom. Kaum tau ib phiab nkaus, ntau tiag tiag. Tam no ces cov es kuj fawm puas tau npau ne yom? Tam no yuav los rau khwb rau cov kua fawm. Rau nyuag qij nyuag hwj txob rau lub lauj kaub no ib pliag ces daus kiag tib teg noj. Txhob rau cov tas ntoo nkaj ntau ntau, tsam ua hnub nyab leb tas ntoo. Yog koj hlais ua cas? Rau fawm los? Peb pab qhab nab nyob pas qav ces peb plaub tug no thiab, tus niam ntxawm, kuv tus niam ntxawm thiab tus niam ntxawm Paj Zeb ces peb pab no ntag ne. Tab sis yus laus yus xeem tsis yeej ob tug no. Laus ces tsa chij dawb rau nkawd, nkawd ua nkawd. Ha. Ua cov me nyuam tid cas dag luaj ne, cas sib tuav tes ib. Tam sim no ces peb yuav ua hlab fawm na. Muab cov fawm no tso rau hauv lub tais no ces rau txuj lom kom txhij txhij ces sawv daws hlab nqa mus rau lawv cov txiv neej na. Koj sib luag no los. Los me xwb. Pais lauj, pais, pais ntawm no lauj. Tsam no tav su ces sawv daws tshaib plab thiab ces noj fawm ces nyias noj nyias li. Tsis tau noj. Saib kom tom qab tau tiav noj tshwm tiag lawv noj cawv os. Teb Huas, koj puas noj fawm? No niam hlob ua koj noj. Nrog kuv noj fawm, tshaib tshaib plab ces los paj. Noj fawm, tshaib tshaib plab ces kuv noj ntej. Nyias yeej noj noj nyias thiab ces tshaib plab ces noj ntej, nrog kuv noj fawm. Kuv tes fawm mas ntau tshaj plaws, tsam ua no ces kua kawg phwj li hos. Peb noj fawm Hmoob. Paj Xyoob koj tsis mus. Cas xav li. Nuav koj tus nuav yom. Hais koj tus koj nraum tshav kub ces wb noj tsev no, Paj Xyoob wb los tsev no, Paj Xyoob kub me nyuam ntawd kuv noj no. Peb twb hlab tshab rau cov txiv neej thiab ces kuv thiaj los noj. Tshaib plab mas nyias ua nyias hauj lwm zom zaws mas nyias noj nyias rau ub rau no li lauj, nyias noj nyias zom zaws li. Cov noj tom no noj li cas los muaj. Tsis tau noj mov ne, noj fawm ua si xwb. Noj fawm ua si ces noj ntxhov quav niab li no. Qw ua zom ua zaws no. Peb lub zos no ces coob dej kawg li ces yuav ua ib pluag noj ces yeej yog xuas tsheb thauj los. Kav tham los nres li no ces yuav siv ces mam mus rau saum kav tham xwb mas nyuaj tshaj plaws li lawm. Tsis zoo li tej teb chaws muaj dej nrov lug ntxuav ywj siab ywj ntsws hauv tsev hauv tej, yus tej no muaj ab zoo zoo ntxuav. Nws mam li thauj los no ces mam ntxuav ces qias qias neeg kawg li thiab. Peb noj fawm tag ces ho los ntxuav cov tais diav, muab cov tais diav ntxuav, ho yuav rau mov noj. Ua ua hauj lwm ib hnub tas no ces tshaib plab ces ho hlab fawm rau sawv daws noj ua ntej ces noj tag ces los yog tais diav cia. Ib pliag yuav noj mov ces ho rau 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 xwb. Twb coob peb leeg ces ib leeg ua tsuag tsuag ib yam ces ib pliag twb tiav thiab. Ncuav tiag. Mas cas koj tuav ib tag fwm? Leej twg tais los? Ha? Ha? Qhov lawv xwb cov no. Tau tau tshab ces rau mov tshab ces sawv daws noj mov. Cov noj zoo siab los twb noj tsum zaws lawm, ho cov noj tseem noj tas zog. Hnub no ces tsis muaj teb tsis muaj kaus lawm ces lawv mus nqa cov tog pem Hias no coj los rau mov rau sawv daws noj es kab ntaub rau sawv daws noj xwb ces poj niam thiab txiv neej noj ua ke ua ke, poj niam noj pob sab tod, txiv neej noj sab tom no. Ho me nyuam yaus ces noj no. Noj mov. Tam no mas los xyuas los pem yus lub zos. Ntev na. Peb twb los tsis ntev neb txawm los no los. Noj mov nawb, noj. Sawv, sawv. Ob tug no coj los txog tsev qhuav mas ob tug no mas yig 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 chim tas zog. Ua li koj los tau. Txog tsev qhuav tsis muaj tsi. Haus npwb. Txhob quaj. Hais tsis tau lus quaj los. tshuav ces yog tsis tau chiv cawv li lawm. Tsis yog, qhov koj tsis hais. Tsis yog, zoo siab es hnub no ces coj peb txog niam tsev ces tsis muaj dab ntxuag li. Tsis muaj dab khaws ntxuag li los. Es peb tseem tsis laj dab khaws ntxuag li. Es los haus ib pas dej npwb los peb zoo zoo siab lawm. Tab sis ne, neb tsis npau lawm cov pob txha los ib leeg kaw tuaj kom txhob chiv. Haus ib pas dej hauv lawv tsev na. Es kuv haus pas cov no los mus tshab pas dej peb haus kom zoo. Kuv phauj mas, tsis yog tsis ntawd ces koj cia hu koj phauj Mwb ua ntxhais, es koj yog phauj os. Peb haus cawv haus npias los zem no mas quj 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 mas noj zaub qaub tug kev. Ho kuv ces thiaj tsis niam qaug hlo, kuv tseem khov kho li qub. Kuv mas thev tag tag. Ib pliag saib kuv puas yuav yeej pab no, kuv quj quj si pliag saib kuv puas yeej lawm. Qhov yeej ces ntshe qhov tsawg. Ho kuv mas yeej ntsoog 100% ntawm kuv yeej nej tag nrho. Rau qhov tsam no kuv tseem xav tus yeej no ne. Koj ces coj cov nees pib tshov yog kuv. Tsuag tau. Huam los mus. Tsis yog. Nyuaj siab dhau ces hais Suav xwb yawg. Kuv xav tias koj cia li tso txiv los ntaj 10 phav nyiaj tseg xwb yawg. Sawv suab peb zaug hais tsis laib yog. Lawv luag, lawv luag, lawv yus hais yus na, koj tsis hais kuv hais peb. Twb peb zaug. Txiv los ntaj a phais npaj no rau nws yog nws hais tsis nto. Hais kom muaj txwm npaj no. Aib zoo hais tsiaj, me nyuam laus aib tsis ua. Me ntxhais nyob twj ywm, kav liam nws na, nej nyob twm saib nws. Saib nws yuav hais qaib qua mus li cas mas, qaib puas txawj tsum, qaib puas txawj pw cooj na. Nej cov no, nej cov no, yog ces kuv hais ib yam, kuv hais ib yam rau peb, paj tsis laib, paj tsis laib, noj mov nyias noj nyias, tshaib tshaib plab lam noj mov qhuav. Hais plaub zaug. Mov, tsaus ntuj los mus tsaus, cas yeej mus txog yog ua li ces koj tsis ua li. Na, koj tias yuav ua mas los phem cas na, yus tias lawv 10 zaug lawv tias tsis tau ib zaug, hais cas. Tej tug txiv neej lawv tsis tshua nyiam. Tsis hais kom